Нохчийчохь хӀаллакйина тӀемалойн тӀаьххьара тоба. Шеца амир Битукаев Аслан а волуш, дӀахьедина мехкан куьйгалхочо Кадыров Рамзана. Леррина операци дӀаяьхьна Соьлжа-ГӀалина 30 километр юьстах йолчу Котар-Юьртахь. Говза кхочушйина операци, цунна жоп лучу Чалаев Замида. Банда тоба шозза аьтто белира тӀом ца беш кӀелхьараяла. КхозлагӀа араяьллачу Кадыров Ахьмад-Хьаьжин цӀарах йолчу полках къайла ца бовлабелла уьш, яздина Кадыровс шен Telegram-каналехь. Кадыровс дийцарехь, байинарш бу махкара тӀаьххьара тӀемалой, евзина царех цхьаболчийн цӀераш. Буьрий тӀехь кхело левеш ву шегахь марехь хилла Гагиева Регина йийна 32 шо долу экс-полисхо Техов Вадим. Цуьнга набахти луьрачу хьелашкахь 29 шо такхийтар дехна прокуроро. ГагиевгӀеран адвоката Шевелёва Викторияс дийцира тхоьга Теховх лаьцна. Дов къевлинчу хьелашкахь хоттуш ду. Цундела дукхахдерг дийца бакъо яц цкъачунна. Сацам кхело кӀира даьлча тӀеоьцур бу. Кхелехь Теховс бехк цкъа тӀеоьцу шена, юха бехказа волу, боху адвоката. Лурчух гурахь, шен цӀера араваьлла, балхахь йолчу Гагиевна тӀе а кхаьчна, цунна 15-зза урс тоьхна цо. Елла зуда масийтта де даьлча. Техов дукха нахах летта тийсина кхерамаш, боху йоьдучу кхелехь тешаш. Амма полицино таӀзар ца деш вуьтуш хилла шен белхахо. Вакцина тохийтинчу а, коронавирусах цомгуш хилла тобеллачу а нахана ковид-паспорт олу документаш юкъадохийла ца лаьа пачхьалкхерчу ах сов бахархошна. Оцу хьокъехь хаам баржийна РБК агенталло. И тайпа документ юкъадаккха долош ерг ю Башкири. Амма иза оьшу аьлла хетарш бац 12% нах бен. 58,39% дуьхьал бу цунна. 29%-на ца хаьа шаьш муха тӀеэца деза юкъадоккху документ. Оьшу и документ я ца оьшу. Дукхахболчарна хетарехь, дискриминаци ю ковид-паспорташ хилла нах декхаре бар. Оьрсийчохь вакцинацех чекхбевллачу нахана сертификаташ дуллуш кху беттан шолгӀачу дийнахь дуьйна. Ковид-паспортех дерг дийцаре до Европехь а, амма Европан бертан дукхах йолчу пачхьалкхаша къобал ца до уьш юкъадахар.